Elif Abdullah Şmadini Momê xwe Altın Altın ailesi Şmadini keyfxweşiyo Neşvedan ya Hemîçka Zedî min ekmedi. Gani bergani lele gani ya keveri. Fatma.